Omo asol o Chaitra mas mela haiya, omo wngkha Potitok mela. Potitok mela khlaijak tongo tini simi. Tini phung simi sari phung tongnai mela. Aro tabse porjonto bwswk KG phaljagwi tong? Tabse porjonto 60-70 KG phaljagwi tongo. Mela kaham choli tongo, tok mela. Bo thaio khlaijagwi tongo mela? Chini thai hwnkhe Hati Kwtal. Hai khe ba Nutun Bazar. Chini Kokborok bai khe Hati Kwtal hinwi hwnjago. Wanjwi kok bai khe Nutun Bazar. Golaghati Hati Kwtal tana? Golaghati Hati Kwtal. Jara paina muchungnai rok paimano sari 110 taka, 8 taka. Proti KG 100 taka kheno manthogwi tongo hai khe. 110 taka. 110 taka manthogwi tongo. 110 taka khlainai. Mela o bwswk khe, bwswk KG khe tok mela o tok pai mankha? Mela tini 110 taka khe. 110 taka KG. Bo thaio mela khlaijagwi tong? Tini Notun Bazar mo hai. Paisa. Kwtal mo hai. Notun Bazar, Golaghati Hati Kwtalo. Golaghati Hati Kwtal. Nini sinimung. Nwng koi KG paikha? Ang 1 KG 300. 1 KG 300. Bahai ma tongo kom dam, kom mari bai tok bahan ma chamani? Bolte mo mela rwmani belai sakha. Tamo khe jara kom puisa rok bai jara paina khe paina. Biyang ni nini nok, nini? Ani nok hwnkhe ang bwskango. Kali Mondir tei hal thangwi yang kisa bwskango. Nini sinimung kisa rwdi. Ang khe Bikash Debbarma.